Kardom ini talk show on 6 schedule ingdeng paru sira grip long nangkelang don hansa tame Kardom bajirlo nilimen ang tong ti napen pini kasingki ponjia long nang chetong tu nakke hai jai kathar IS retired napen tu Kardom alang li ake hai kursing timu Kardom napen do thila letum long ake hai depend rongpi Kardom napen ile tum along injir do ake hai pi rita kam sapi Kardom lasi pini la bang suang deng long jasemet pet ke nile tum kachingki ponji po bangke non head jong mate pini acha tok pon boro along risin ke ot asong lochar dia song lang tum cerap cetu cerap pak pen central government pen kacha tok pon hala bangsu Bodo Treaty mate accord lamdon hala bangsu futhak singki pon po lapen Karbi yang long il tu masong do an pen hak central government pen kacet tok nang ke cheng pen piniar nian kupi pis kacet tok pon ma kupi pis ake mi ma ke hinoma lai bu kadang we ingsir kang chapti phandang itu no we bang chingki pon po plus inon piniar masi labang so alu kacet tok lang posini le tum lang dam phui po langdam phui pen ini tum non dak kecing si ini tum la boro tum lamdon ka cetok pen Karbi tum lamdon ka cetok dak ke thek long bang je semet peda bang ke boro akhe itu bang ke la sarkar ben lamdon cetok lo boro tangte ame thang akhe boro tangte la ke hala boro lena long ke do pro tum phande kama thadam chot kali la boro len pen la so angkang pen angtan nah hong le dosi tame boro lo boro tangte hala tu phanda la tum ke kai kis tame rai kom ke do yola bang solam pini het ha biswana charieli jasemet pet hala pu ari so tum mapen kaprek angtan ke do Karbi ma pen angtan ke do ari so tum ta phone along si phone ta nang lo message pini ta nang lo he alang litu bang ke la so ning du bang cepak lang lo la si ni litu hala da ke do tum bang ke non Karbi yang tu rumah council pen banget thang nat sita me thang akhir raba masih long di tapi hala daki dodun me thang jutang jubat elame ki lahai hu ka chirin je pan sung piglo posipo sung piglo oke non sita me ne tu bor ipiglo ha command junior ni pen piniar ni asta me thang aja kong pen bang si bor ibom si non anta ka chirin je pan si bor ibom lo sita me command tuan ni antong ki ulang ne juraso alam bang ama thaki sumang dulu Jurasi non ladak ini tum Karbi yang long lah so akamat habang abedet kasemet pada bangke lah hello ini tum dak pini lah so court matla so alam don along tum Karbi yang long court pen kaciprek ini tum ke thekdam long bangke lalo isi bangke lapen sonia bang nili ke thekdam long bangke ladak boro ekor along boro tum kacetok alam don along itu tum kupini ladak kacari dun meme akaprek kateglong tapsom dolang masa tabang solam don along te mo het jong kacari dun meme isi gitu loh he kalang ke han ke cerai kom dah hol ta me nasi akaprek kupi ada itu lang dampe itu pini kacari dun meme eson ke lalu je BTC ke chuhet sin ang long dun lang 6 schedule ta chuhet po nang kok lo 2003 ningkan sin ang long dun po la si 2003 ningkan nang ke long dun 6 schedule a power an ke alang litum kache pivir ke theklong le except isi anar lo la apran ke BTC along ta 275 pensi 275 article pensi poisa ke long ji seta nono bang ke 280 along si alang litum ke je thap dun thulo mane pudam etlote la non kang tuiving BTC abang ke ponchayat pen che humandun thu ke la son si chepang dai dun thu hoi la son si vi la ke ilitum charlie dun no lo Karbi ang long ta la ka chepang dai kam si ka che kroi dun arni si
125 amendment bill along la Karbi Anglong sor ka kroi dun ta 280 article pen si poisa long nang ji 275 abang ke nang ne pu si pu dun tu rong lo la ta ka chapang dei dun tu lo ka chapang dei dun tu lo la hello muthela mo pen da pu et lo paragraph 5 along provisions for Bodos outside BTAD pu la hello ka chingki ili kacharli dun tu nang gia bang ke la hello bang ke intan ke do tum phantan ni tum claim ji pu claim da claim bom lo la pen non e claim ji pu da ma ta che tok dun tu dak kang yang la Karbi tum bang ke claim mu the da Karbi tum autonomous Karbi Anglong autonomous council pen kachar dun tu nang gia bang ka che claim un tu nang gia bang la hello la Bodo Kosari Welfare Council lata Bodo Kosari pusige pu Bodo Kosari mane Karbi Kosari abang kali Rabah Kosari tali Lalung Kosari tali Boro Kosari atau abang aphan BTC ang tan ke dua tu mantal lang ponji popojo non lang hin bethe ta Bodo Kosari Welfare Council shall be set up. do kok po la bang shall be po la mane claim vek po shall be po will be po bangali la bang claim vek po non nang do kok la te Karbi Anglong ke itum akaprek a territory pinaka pojo la ke nang do sita Karbi Anglong Autonomous Council si la bang manage nang ji pu bang si ilitum kache dan do nang ji kache song do nang la bang itu matha dun krang nang ne la Athema ladak BTC atum si dak nang lang rong lo pulatang te la ke ilitum area lo nang chumprui du je plang det po la bang satellite council po la chu lom tak lang lo ma satellite council hala so apoisan da council Karbi Anglong Autonomous Council long se nang le nang po la pen alang litum si dak management claim du nangi muthe council tum apoisa divert dun thurong la ta chok che seta la Boro Autonomous Council fansi wang ye for welfare council fansi hala phan lok si khoros ke khoros du nangi poisa pe dam du nangi la lo la pen ke elong ki pudam hala 6 along majong ho issue identity 6.1 6.1 along ladak Karbi Anglong pen di Mahasau arluk Bodo Kosari atau Fanta Hill Tribes KPG aphan 2013 aningkan agreement tanglo apot halawang so agreement kapechok ji kapechun ji aphan government atum bor ipu pusinon aku ke talk to shall be pu talk te will pusi ke talk will implement pusi ke talk seta la ke hala boru tumle boy pivot lote la ke shall be che plang det pola wange claim vek po la si la so ke claim ye phan a time bound manner pu ningka chiklujon thomang bong pulo ne puji paningkan ni si pulo ne puji ningkan ne thom pulo ne puji ang bong la tum claim ji pusi po apor bang hot po apor bang hot det po la si la ke itum Karbi organization tum che matha hur masilo la ke kroi dunji ma ke kroi dun dema la bang ke che matha hur masila boru tum phanta matha ke matha nangji alang litum ta mission nangji alang litum development ke elita patikdar dun o eden nangji sita elitum phanta elitum phanna hok eden nangji la so war bang chi na kok kalang lo si nili ladak ke jong dun ji po bang ke boro akhe tum ta inglong la tum ta tribe lo inglong akhe lo alang litum ka ching thurji alama ki jutang jiba la pen pirthe alang tum ka ching thur nang ya son do amsta me ke long ana bang ke tum pudun je thai be seta me alang litum hala so alam don along ko ppc ka ching thura awar sai la tum ka cho en ma hala so abang ini tum phan bang na uri de nang ji dula so abang ini tum bang atau war bang ke cepe kon theng na ko po kalang mo het jong ini tum nang lita pulo isi welfare council
Ladak ini tum nong det karilo bela borolen pen angtan gitu boru satum pan bangke pacing turji pan bangke SC welfare council BG puro tang te karbiang lo anu lang sinang karbiang lo anu ta boru ka khai ke doko opposite dapa welfare council bangke dobek pola bangke share setup pulo kedi dak dobek po lasi ladak ini tum atwar bangke cepe ko thei nei hala boru khai pan bang ini tum kupuson pensi ka cepe ko thei na bangke chirina kok po hai la welfare council banang bilong le pu kaning je bangke chok che data hai nang bilong le pu bangke sita me bi bang bilong je sita under the administrative control of Karbi Autonomous Council the Karbi Autonomous Council pen bangse lang cari nang po bangse itu bangke ke handun si ki meji pusne ni mata solam hede sab ninje la hede jong si lab non bodo ekoda teng pen Karbiang long la pen di mahasiswa long kedo aboro atau mapanyong si Schedule Tribe Hills ajakong status pidet lo liputang te alang litum ta Schedule Tribe binak po lada Karbiang long lo ta la Schedule Tribe atum aphan akaprek regional council sing mi pu ajakong 6 schedule angdeng PC long ketok do matidi hala so teng pensi ladake regional council stame andar KACC form nangji pusi ilitum pudu nangji mah puba alang lake Karbiang Long Autonomous Council arlo sidopo alang Karbiang Long Autonomous Council sila ke claim po lake ako ladak alatum bodo kachari welfare council ke ladak ini tuma territorial lo ke nang minang nelo lake nili tuma territorial kaprek lo lake Karbi territorial Karbi territorial long ke lasini tum bodo aphantan itu mat haji lage andar KACC do pola bangke ako litunge autonomous pola matedi emethang pola pola ke emethang manele Karbiang Long Council amethang atum aning ke hang pensi claim long nai la pen ladak latum paragraph 3 alteration of area of BTAD pudo lada paragraph 3 clause 2 along exclusion of villages currently under BTAD are lo kedo tribal atum kali area BTAD area pen than pon peji pul hedak yadi tar mane BTAD area bange non ke ong a thu muchot po b thu muchot po an ke la sopot jong si mo Karbi atum arlo ke do tum na non ta ching kidam o tox do bom la pot hala tum ta che kroi dun det lo te la bange chok che lo la bange che kroi dun no lo la bange boro tum bange che kroi dun nang kok lo athima la tum bange 2003 aning kan si la tum ke BTAD ta BTC ta ka long la an ke la so hut an ke bang ke tum ke che tum da do pik lo ngap si kroi dun nang kok la si ta la ta kroi dun de ta mi athima la BTC area anke apram benta tribal belt and block area sai se hala non banga ke tum hala da ke do kok ta la ta encroacher sai se lo la tum plung et nang ya tum lo sta la tum plung un et si area se along le sia ko than pon pet po pui vi tu la bange BTC tum ke lost lo la bange la si Karbiang Long ta bang BTC atum hane ki vitang det le pu mane tum mane ke che tum ning ye jimene la bang eli tum matha thip nang pol chini nang ila bang eli tum kroi nang ne athema eli tum ke 6 schedule ke long hut ke lai hue ria bokajan bethe sita ba long ka prek sita laan ke bang akhei tum avedet lang ke che tum avedet ke hala suhut ke non 6 schedule tum long et official tum nangai lut ke la pot hala tum ne tum non nang lut ulo pot ne tum along lita pon det pu bang ke hala tum kaning jeji aja kong ave la ben ili tum da la bang e kroi do nang ne la se la non tox ke do dam bom tum anta la bang e ning chi bi nang la bang e kroi dun de tip nang sar la si Karbi atum la political leaders songjap yatum non kidobom a political leaders atum la Karbi aron matela 6 schedule aron chot thibra political power chikhang haijima
la council, district council, municipal council along arata aron anta schedule tribe atum si ajata election ta arjak dun long ji lasi Karbi non kejapon political leaders tum aron ilitum kilong nangi ajakong la cirai untip hajima along litum la ke non il to APHLC son ke ni tu ngirai untip onlo motel la non ke dobom la national party atum long atum an ke BJP tame CPI-ML tame Congress tame la tum ke cirai thi phai he la ke ili tum thek long lor lo athima la BJP la pen Congress tum ta ejadvet la si arni si het ta hala parliament committee ta Congress si alidar adapta anke hala BJP tum ki aning ke hanga son si hala tum ta kaning gedun Congress tum ta 125th amendment schedule amendment alo Anon Sharma po budi Anon Sharma la ke Congress alidar lo Congress a government ke alang li ke minister lo ini industry minister la pen ke commerce minister ahu tisi ke foreign minister ta dodun lang alang li ahok alam le pun dagi pelote brahmun apa se chairman ta ke biba kalang hala repin men sini brahmin pote ma jo hala RSS tunge bamuna party ga binong ke lama se hala ta hala congress ta hala ta bamuna party na tu si angri pu crap dun lo la pu je jingbe dun lo non ni jasa pet RDP kang tu lam bang ke non lam don ka che tok ji abang ke tum kar biang long ban dan dola non chingki bom mang deng do bom lang ma ti di kala la si ile tu mang ke ala ong tungar ni peta ning ji bom lo ka ning ji bang na lo e kor mate tum lam don ka che tok along ke dam tang aning kan tum thek long lo ke di e tum kar biang long ja kong ke do tang ana pota ile tum bang ke dak ke tum chelo la mate che hodai la poson to ko lo mate la si non e prang ke bang ji ke cheng mata tum pulo ke di ile tum hal hai alam don along PPC ke tok hala so phuta ka ching ki ka je than la chok che hala keng ke lang pu ke jong dung ke ka sor sa gali sita me non e prang ka che tok je tum da dolang hala tum khan bang ke than ka pasini do la bang ke akena stop jo la si non ni li ke jong da sang tu ma ke mo het jong la tum thek long lo da kar biang long abang ta konat ma la inglong so kali mate non tribal atum ke topik adem non tribal dominated areas di la ke chi ke do o di ma long bang ile tu bang ke kar biang long autonomous council kachari along pen bang tan bi ko po bang ke la ke chuma tha the de nang ji la bang ke ile tu bang ke kala athima la ke le tum kar biang long mu bena pulo ke di kar biang long is tribal area po bang tribal tum ke do dim no la hello an kila da ke ile tum bang non tho bang lo hala da ban do thip lo along ling than chet hala puta non ning kan kevin koi phi puta na do thip lo puteng than chet po bang la ke kar biang long ka la ke mu bu la ke ot thip ba me po la ke chiki sigat po la ke kalang achi keep the bitu ong ni la bitu ong ila abida po ala bang ke pulang roy son pu jeng jira na ji mo akalang la la pen da ke son ma thanai ho eli tom phana la direct funding pu alam che thang pik ke ma ti di ha rong be thi ta direct funding po ma pu ti pu ver ti di chi pu o ti ti mu ne tu a hok lo interest ka do ita direct funding le ke dolo te mission alam lo seta la article 280 le amend to that seta apoisa bangke directly munit atum long ke karbe tum long anang lele hala da ke tok do direct funding to seta Assam government at poisa kape bat ji aphan pu pe kape bat ra bat muchot lote karbiang long ta ke lo ong pe ong muchot unji aphan pu hala ta ke pu ange karbiang long nang loji ma nang lo lema ke la ta ako la Assam government ari geng si ako do tuko aja kong do tuko non ta non le litum poisa ke long lewareta bang hala government pen anyom ke la pu ma ti a system ke government men poisa nang lepo la hill tribe area a poisa lo dei pule i long le ki bi vet ji kali la dom state
kopumeyong te ho kopinya a fund ho hala so a fund along mane state a fund along non awarding ne li chete ni to that lo state a fund along sila nang luda ji lage hill tribe along lilo hill tribe a poisa lo ma a poisa ka lima ka pang te lage aman la non ke do anta a poisa le nang lu seta pang te det po jo la pe so poisa ang bong man si asamis tum aning ke hanga thai an si lopa prang te ti aman hala itum hanang ke luji ho bangge ong identity consonant pulone piane fan ho consolidated fund state consolidated fund pulo consolidated fund along se nanglo hup titi non la article 280 le itum phana pilu thu chok seta poisa bangge state consolidated fund along si damleji anke bangge poisa asama poisa ke onge ong mu chot potema seta ke loge ko pulo ne la bang hello akam ke thi lasi la so la bange 280 le article le piludun chok seta ilitum phan ga ali ke thang da we abinong e 275 bang se ali ke do athema 275 ba bang e along le nang lu le la ke sum lo la ke inglong a jo phan pu si pulo inglong area phan pu si la bang e sum lo anke Finance Commission alam pulele. Finance Commission ala apoisa ta 280 along yung si amendun de. Haladak le lardun chot 280 along. Haladak state and union and state pusada ke do pa jo. Union lapen autonomous council lapen state puyong si hala autonomous council hadak piludun chocolate angela so poisa Finance Commission of poisa ta 275 along lumisen po lagi ange directly si itum long pange council along seta directly puta state directly funding po bangke jong hesita nang pipi lagi non anta aku lagi nilitum jakas pen ke dam hutta kaching ko ai ko ta hala tum nang pudun lo la direct funding po bangela ke nang tum det kali la ke state pen union pen state relation alam lo po la ke inang tum hanang piwong ki un e pu bilo te ka do via state fanda le et po la ke la salam ke pusina ke pudun la sila 280 along ka pilut do no bangke la ke 280 ka binong ke municipal pen porjar aphan kente la ke itum arrange si itum a level si ke cepang day dun ceplang det la bangke la si non BTC ta la bangke ke loss dun lo athema puana jir ke ding ke alang litum 275 pen si long bom lo autonomous council a level pen akang tui pen si long bom lo non ke ponchayat a level si alang litum hanta wan to det po ange kang day tu lo la bangke ke kang bolo ke loss lo la bangke la so amendment la so article 280 put ha la tum ta la non 125th amendment bill ating si claim po pulo yo kalang la paragraph 4.3 along si to thang ka che prek avelo hai lamangke even ponde la sia thihek pen alam che thanam lo pulo tangte tangka maha ahin central government pen itum Karbi autonomous council la putak cingki dami tangka maha hin cingki damji pulo tangte do an sita alam cepang samji alam cingki je thangji pusita me 275 along si jog nang po kalang pp amendment si ke claim ma copy ko son atowar me se ki manji ma bangke 275 along si jog nang po along ka practically lo ke kalang ni kali lo ako la direct funding puke la so lam bang he non je than phlir ke nang chini dun un eda jibon moni tu dung ning je bom la so lam bang ke direct funding puke government tu isia policy do la ke ahok lo la ke ilitum phanchot kali hala plain district tum phantalo direct funding panchayat phansi ha union government pen directly ha panchayat phansi lo that nang ipu an ke hade alam mangala pulo ilitum ta directly anke direct ke longja phange panchayat nang ji pusi ilitum pulo seta architecture tum si pulo la bangke kachini ne to manglo kopia phansi panchayat puma la so alam the kachini ne tum si panchayat nang ipu pu ilo Ponchayat alang alar ke seron ke do etlo lage article 243 d along se pu etlo
Poncat mana serwan kep talu pu hadak pu ad le. Hmm. 243D lang se. La si poncat silam dun de pin sita serwan kep le do sita direct funding ke serwan kep long nang lepo. La si non elitung ke claim nahi bangge age serwan kep ke Karbi atum ang thek lo ke lage. Kalang. Identity. Ang thek lo. Poncat ke lage Bengali Bihari atum Assamese tum han ang thek lo lage. Non serwan kep ke ilitum ang thek lo. Ilitum ang thek se chibidun identity ba ang thek se chibidun tu bang bilang pulotante serwan kep silam serak amat serwan kep along direct funding nang lu nang gi pusi ilige punangi labang de. Anon Karbi ang long Karbi itu bangke Parlin thuro. Parlin thurong. Aprang ke damji kalisi apisin chire thuro. Asin nona bangke ilitum servan kepsi sengjima mate panchayat se sengima pu putak se singkini. Non ka singki bang lakali. Servan markema ser isima hala bang si Ya se vera compete. amat panchayat banang dobin. Kalang lo. Alapen 6 schedule areas ke panchayat ke 5th schedule areas ta nang bilong le 6 schedule areas ta nang bilong le. Pu constitution pen kipaklar kapachini tang that constitution na kitab akit helong kitok tang tan pile ko pia posili tu manghu bom lo la so lam sa La so kamang hu ke la si nelige puintum te seta punang kok loti je mikir okora pedi la so pot loti an gala mikir okora puke gaor mikir okora pule pu alidet kamati dak CMMP minister tu anta okora pu mati bange pu la si la so okora ke la aning ar lo alam kamati di nagale tera pulo lage langsing lu adlote sapayat po okora ka aning ar lo aning kamatha se ke lar nangi mati la chelar leti ke okora bom po lage la si ancha non esi nelimo appoint si do de direct funding nangi puse ponchayat tum phananta direct bol hadi seta Assam government along ta non anta ponchayat hol phan direct ke pipelang non anta non anta pipe hela to manta ponchayat do kok seta copy bol de pipe de ki pipe de rathela pohel ho direct funding pura ponchayat directly jong se ponchayat along le rok lote ponchayat a chairman si minister apart in tang munapo la si Assam ke do a minister tumta ponchayat along directly ka peluja phanganing dog de hela tumta non dakeli tum hansi direct na pipo hopu ning jewaret phante hala tumta ning dog de non anda lele nang directly ponchayat tum han kilu phit puke non anda vela hadakta Assam government long si damba prang Assam government si aku kilu thu lage ejat vet alam lo lage pulute sarla panchayat sinang seng nang ji lapen ge las ki seng ya phansi chohang dun thurong lonte ilituma Karbiang Long Autonomous Council ke a level ke ka chepang dai thurong lo ke di kalang lo a level chepang dai thurong lo an ke hala direct funding punon la CMEM minister tum hangjo sita hadi directly as India government pen directly serwan kevalong wang juilute ba kachini ne penopot ponchayat long wang juilute council CMEM tunge ni tot from bola tungke thang da chodit run rock da cho thanun cheta long lelu angela tungke mo phisita la tung kroi crazy lage minister tungne ge kroi crazy tang det le la tung dai kroi lang ma la si non jasmet pet ilitum long si akar jurang la yo e PHLC a song pen boro tuman STH ki PG aputhak kuna lo karjab dun po kopi lo karjab po ason si nangar julo hai la si nile tuma hin ben manili non da nili jungjung kamat hala mang la la tum non mat ke tuma stand people lang sta men tum non nili jungjung ki puje lam bang la lo moheta ning ji lo boro tum kaching thurji aphan kopia bar sai ma ki PG separate state ma ki PG ba kopi ma ki PG hala ang kopi ma kaching thor bar sai ki P ansta ben nile tum bang ke kam ke tun ji Allah masi ave Sita me hala non isi Boro Welfare Council la pende non la STH ki pi la Sonia hormu bang Karbi tumhan abang rore de ngi la si non ile tum Karbi ang long pen ang tandam lo prutang te non son college admission
la pen voting awar sai long same 5% reservation doji hala so college admission lo da 5% reservation lo bang ke non ki do tang lo bang hala dang bang chi jok dun de nang po athema hala si jok dun thulu lo pro tang te ile tum la so 5% long bang si chi thi sai li po mati akar bi lo bodo ka do be da si chi thi sai li po la si kheyang bong ning chi oi ning po lam kali tami le tum ka ning je bang la king set nang po ni le tum phan bang ka nang ro ri det nang ji po bang ka la ke tum bang ni chi nang yi aku sikidol chaput tha piyotha son ni bang ke do sulang ni le ka ning ji po bang ke la so STH ki PG po bang ke la ke demand lo boro tum sita STH ke long ji po bang ke ning theu ni athema la so scheduling po hormuta kulo so ke phan si tum tribe po ke hok kalau soal kayak masih tun try pakai hoki mah hills place aso lai hui kaddo kobe isi angdeng ang hoi do aso lah aso angdeng ang hoi long pakai boro atau pakai STH pu ke manji ke longji po bangker atau ke ning theo ne Chokle mi kali lu kalang le aku ala tu STH ke longi pulo tangte customary law me thang customary law ke do tum si STH ke long chaji an ke boro dunga me thang customary law ve la tungi pang bo at lu la sia la constituent assembly debate along kitab along la bangso kitab along page 1027 along ke tok du la ke plain tribes atum phan kali lagi hill tribes dum six schedule ke hill tribes dum aphana na pujada ke tok du Kali lai constitution kar kam lo hai sipen pulut kalang lo lage kelong le det nang ye tum sin na long dun hala tum ke la si lage long lo kan ta kot to lu samis le pu dam le te kot to lu lan ta la pu ma sia la tum ke tir thu ang le yo ke long thu ta hope ta ke lang te kali vek ke ako itum ke autonomous district ke di la posi pinangi ma pinang nema ta lage itum autonomous council tum sining jinangi lage itum kali kali ke itum jong si election high to that lo te lage APHC ninge po lage ninge vek po itum jong si election high that lo te apen ke claim ita claim vek po nono bang nang ni puja pudun thi po ilige la puja na pen non ba nang ni puja pudun po na nang ni puja pudun po non mat ke council tum lo lage kan ninge ningi lage elected lo ke de elected tum lo rap tum sipai lo ke to no mas ke hala tum helo nono mat ke ni tum bang ke ningje po seta mir tum ka ningje bang ko an RD ke do ma la an so se RD ke do ji bang ke elected members tum se RD do la se jase met per ile tum non council of fan bang se tum tong nang ji la pen MLS la pen MP phase tum bang jase met per tong nang po athima alang li tum si la solam alang bang ke sarkar lo bang ke pali un po la si elected member la pen non head jong abirta ma si tum chingki po nang ko po pinia the pi long ke la solam ma ke putha ke ve seta me tu non ni jena ko po Dr. Numol Momin hala isi Assam Asia News Channel long mo het jong talk show long kaning jidun alang li seni jidun lo Karbi ang long arlo kei sotum han Regional Council pikrai ning pusining ji jola si la so putha bangke PSLC pe na bangke tumam pinrem lo Dr. Numol Momin aphan ben BJP aphan na pinrem lo athema lang lagi BJP as spokesperson athema BJP spokesperson ramane Karbi anglong BJP atum cheperai det si Dr. Mumin ka ningye loge kalang la si na non Karbi anglong CMEM tum minister MP tum clarification pinangji la salam hok Dr. Mumin pan paningye toiluma lang litum la rap tum tal tum arjunan kokpo litum polam kali lo kaddo ko ya song hampang arjunan kokpo la bangke abino bangke la so lam ka ningje ke kaparo damji po bangke non kitur ur la hill tribes mati inglong so tu non chingrum pes ka che song na mati jo la sin non bangke la so ka chingrum pe la long bangke akhai so tin na phanta putha kong khai divide and rule pula la so BDC claim lo kalang la Dr. Mumin ke la lo ke mangdam tribal dong bong pa ji chok pa ye theng nang pulo ala bongo sena tum si alang li pan ye toy ma galite council tum si pan ye toy ma la bang chepek lang ni council tum chepek lang serak nei salam la si la dak non la solam chi than po ma si la phurki molam ta ning mang len na hai phurki molam bang ke jasmet pe ke analysis chini po la si Meghalaya
so ke Meghalaya pukalila ho isi undivided Assam man Assam je thak thia phrang je thak thia phrang hala so hill state movement podulo ke hill state movement po ho de bangke hala so ho de bangke inglong so tum chingrum petsi hala so ka che song bangke claim lo hala Meghalaya long lo phit hala dak inglong so tum chingrum pet to thek the nani hala pu Karbi pen ko ki ka che chok tang ho hala pu naga pen ka che chok tang ho hala pu son si tum thek long bom amasi ka che song bang na hafta li de nang na asla so phut thak nang dak ta pan bang than phon chom tha ka sing song la inglong so tumang bong la ining si ke padu thek the la ke pini pen abalam ka di po ba ala ajir ding ulo salam la ganang litum anta ni ye hur tame mothe e sonalam pini ke thek dam long bang hedi ye apsu tu hedi apsu tum si la so leadership ke en la non MoS ka pache tokke apsu ke aro ve esive rake amma se ala tum claim undat la tata elitum ke SA ke aro do aro arim do pik la tum mang aro chot kali arong kaprek si do thu la tum mang ke la masi la tum bang non anta undun de la si non ke SA tum apsu panchar along char lidun vek nang yi neli ka matha bang ke hadi la ining sipet ke do thek the ben opotsi jata claim un edet tikil aprang hill state long lo so ta wardun chorlo anke non ta dei hok lo bang ke 1969 and inkan si hill state war chorlo ilitum autonomous hill state war chorlo Karbi Anglong autonomous hill state war chorlo anke non 2020 and inkan ta ako hala paragraph 2 sa paragraph 7 pen election ka pedula pen voter list ka selam aja kong long lo 6 schedule long si aja kong do lo la puthata Guwahati High Court aku aja kong nang pidun tu lo anke la hini ni aja kong ta ako ka che war tu le la si second time la son aja kong ka che war non nang pedu tu kok lo Karbi Anglong ke la si la so lambang kopia posison ka ceplang man nelige peledam o edet amasi hedi hala aning kama tha ka chelar le pot mopen ki pu bom hedi ami aning kama tha ka chelar le hala so okora he la so okora ka chepe do ver pot si la so lam nang ceplang le ningge do ko athe nang le pulo pen hala 1969 hill state abo men manke itum da long lo chewar chorlo tab non sonak taxi ko 2020 te tum hala sordar litum haning kanesia porang pieta claim theketel chewar le hala 125 amendment bill long ka che kroy du ne ka che war du ne ente lasso ka chewar long bangke Karbi Anglong ham phang song tum cheng lok lamet jutang pen cheng lok lo charle song ban jelo ka do ko ve tum ko people no nang thudun de det ke mali tumi PSL se tum ka chi song de da potong nang thudun de det ma soin ko rapitum ka chi song de potong tu sita lasso bangke war chor lo pulote elitum a khe phan ka che raja ja ko ngabe det puloke athela dakhelo tum separate electoral long ka selam long bangke elitum englong aso phan mate Karbi a khe phan isi kerai kom ke la henlu lan cholo moben pulo Assam long tamenon NRC ya Assam no posi ki hang julante Assam tum ta jong se la so NRC jong se lang to selam le ACB jong e pas de to pulo telang le tum ta me hala so bangke ke cherai kom ji bangke ave de ji posi tum ta non thur pakke te Karbi Anglong ta me thur pak nang ji dake politically ta me ke chi puya de mave Karbi mat Anglong aso tum ta pin nang thur pak si la so electoral ka selam je phan ke nang thurun pak ni pon kuma phalo kerai ke nitu itu mina phaji cherai di mati lake PSL si tum handale kali he phansi ali ke lake laki komane hala Bihar pen ke bang thamala kali ke lake la so bang sil tum non claim pami nang matha pami nang ji aja tum piniheta songja aja tum pule ye home minister seta prime minister seta chethan aling seta la council leader CM EM tum hanse hangwer titi la pot
itum council leader tum phanle choning ri chot na pule pini ganing je aja tu ganing je ange council leader CMEM atum ke alang litum ke ari che kok don kraila MP ta ari che kok ling lo lada ke la MoS la so long si ari che kok don ling lo heinous crime pheri mimia crime ke do tum an ke la tum phan ke bisar bom jilang pu kok lo la masih alang litum che kok don kraila an ke che kok don krai pu chini det la pen la national party to nga high command do la tinge un elo pu chini lorsi la tum phanle choning ri bom nang pu ke la ke lam jong la ke ko pusi ka chini ne det ma la halal tum un elo pu chini lorsi ili tung election na ke thurdun lo ame ili tum na chini lor lo ka do ita lang li tum un elo non ke do CMEM atum ke non ke do IMP minister tung ke un elo lage itum ban ke rai ke nang ke rai ji aphan ke athema la tung ke kok krai lo party high command penta la pen corruption ke claim penta la pen munit ka pithi pen akes ei hoi heinous crime penta lang li tum che kok dun krai lo un elo chini tang det le alang li tum han si choning ri bom nang pu ke la ke mu pen ki pu boma amikir okora karbar le la solam mang nang chon chok kwesa un elo pola mang ke a hok lo la si un elo po the mang ke hala alang le tum si ke selam nang jilong mang ke alang tulong se authority du lo pi lab lo de ning kan si ko people ante ke padam ke un elo se tum padam nang kok lo kalang lo ki un e po si pedam nang kok lo thek thelo un elo la si 125 agreement le kachi kroidun lo pulotang te ba chi kroidun et lo kachi kroidun ke hala paragraph 2 subparagraph 7 take kroi krilo lapen Guwahati High Court order take koi krilo ke lage constitution e kroi kre tum lo constitution e kroi kre tum lo a power kache war tum lo la tum ke 1969 le hill state che war fit ason si non ta ajak kong a main a guri pu di asamis tu pu a guri a power ke di kache war le lo ke non ta to kache war ti sa hek kache war autonomy kache war le lo ke la song bong milita uthon aku ningje du ningtung du athema social organization kse pen chinglo la pen kadu kawi social organization hamphang song do anstame ilitum kopia pot si pinyar ni anstame ilitum aron kache khang dunji arona teng pen a justice equality tum constitutional rights remedies ilitum kache long dun japan ke kado kawi hamphang isipet ke du thek the that adim abang ke ilitum acceptance kawi da polo ilitum chedeng technology ilitum imithang akhaya phan ke chi raja phan ilitum labang so principles ilitum othip naji principles of acceptance labang ilitum anutin abang putin a leaders along the donanji lapen ilitum ang bong principles of communication ilitum ang bong lahin ilitum talk seminar debate ilitum ang bong lam chi patsoy theknji bang kitab kitok atumta philosophers atumta halada debates do positive criticism do lasila positive criticism abang si ilitum abang putin stame communication abang ilitum itum pedo konpik nang lapen ilitum confidentiality ilitum maintain technology ilitum leaders atum ilitum rights ka chelong jia phan alang litum ang song na thusi rata phan accept and alang litum aprang si march bom nangji lapen determination laso ki mang thip abang ilitum abang putin ta dot thip nangji lagi lapen principles of non judgmental attitude ilitum ang bong ka che jong seroy enang ke plang nang ke laso party pina nang ke laso ar dhorom pina la bang ilitum chipu pen ning isi pen ilitum emotional involvement labang ilitum che control tendency ilitum isipet aki mangalong ilitum aning isipet do theklu pulangte ilitum unve ji arnisike ning je thulang hande ha la six schedule 125th amendment labang so kaching wai phan ladak parliamentary committee tum Guwahati banglo hala so ke bang hod bangke hala so committee tum bangke ladak rat kachari asongja tum phan kaching wai rap sarje phan pura
di Mahasau along council kachari tum hanta parjulo lapen Karbi Anglong kachari tum hanta parjulo seta ladak itum kejong down ki pudun kangtung council Karbi Anglong kachari tum han ki pu kangtung alam bangke di Mahasau a council kachari tum bangke haladak lu kacharli asong mate hampang asong atum han kapacing wai dun rap sarje phan ke chok che ke jong dun je phan alang litum bangke hangpon lo siku seta ladak Karbi Anglong kachari council kachari asongja tumbang hangpon pede ladak kicok Birta tapi pede. ladak mi tong ke claim lone kahing no tong ke claim lone rada phan kapatu pon asong si ke claim Kacong si labang ke chok je piglo Eng wai ponjai. Ke dam chong hu pulo te chok se thek lor lo. Acceptance kami no lagi. laksi labang ke council kachari atuma phan jong dak engtung nili labang ke chok che the piglo athe ladak ke alang litung inut bang hini thegwong wong adim kali ladak ke Karbi Anglong pulatang te ladak inglong asok ke dobarim inglong aso tum adim ladak ke kadu kowe tum ta ahem phulo pusi pudaming tum lasi labang hangpon pedet parjuji det alang litum radaphan kidip abang ke labang chok che piglo lasi mo phi ke bang jilangar ni lapuson a komiti akang tu yang deng pen monon phi kapachok un elo puadi malong mangke kai ke ta mathapon pamesi kadu kowe phanta chingwai pon rap sar nang ji pusi ni lipen puing tu La pen la jadi la sobang la Karbi atum jakong kecewar la ta dutang lelo la customary law frang benta Karbi atum cehar jak long nangji pu do ed lo amat 2009 aningkan customary law court ke pakensel dat lo paripil dat lo la Assam government tu la sohot ilitum a council tu dodun clip thang ta pudunde non anda pudunde lang lage la so lo teng pen ke non habe pin potum rong asar tum ka bisar te tike claim la ke lo teng men le dam ka lidat lo alang litum binong ke bisar long le non habe pin po rong asar atum serwan kep atumanta dolong li pusi ladak ke chekroy dun tu adlo Karbi Anglong asor lapen ilitum culture kaching hon atum ta dodo cultural asong atum ta do setahala tum aphanta ajakong papa we adlo setala cultural kaching hon asong atum ta non anta do clip lang thang ta ningje dun de Asi alam bang he non amut pialam he yo amut pialam pini lu tum kaching ki jasemet pet athe pie bang ke boro e court la pen Karbi Anglong along itum alam don la hini itum kapaching bar si pini ke kaching kilo mate la kapaching bar athe pi la hello hala boro len along abang ke alang litum kache song pensi Kelong. Lamdon cetok pensi 6 schedule da kelong ha India am hang thek lo areng kelok to ben joglo puarni pensi 6 schedule long lok la pukalimati kali kache song pensi chepalong lok non do an sita non ko an ma ke do la do an sita kache song pensi chepalong lo sita ili tuma ban Karbi tum ban lule pusita luelo ilitum Kalang no bang ke la si alam bang la da hello Samson sing ti alang litum che song dun lo la pen Karbi Anglong kuposon si kikim gerang na ima halai hu aron alang litum ningkan paru aphangan da tum che chare de la so aron dolo te thir long ipu de semer pere bang ke inglong so tum si vo joglong chot nei pulang tum kaningje la kaningje ke la ke ningkan paru ka che chara pollo mati Kalang lo. athima anu ka pre tum komane bang photrok mere na jogdon si ta mehala bang photrok tum ningkan ke ping koi fikra nang bad bom po ha padu bangala tum se cherai dat po buchinia lo lasi inglong so se joglong chot nei pulang tum ningje lo lasi la Samson sing ti tum Kiwang. kim te kang la bang so Karbi Anglong ili tum non ke claim thua bang ke ili tu bang ke do tang anta pe pon tu bom Kewa. ban tu bang ke afilam lo
hala hempre ka long kengkam si te bok ngocot ko bang adi kengkam si pi ciru tu alo itu kalang jo la puson la sila ipini la bang so boro ekor pen karbi long ekor da pa itu bang pini bang ke tang bar na ko he bang la hello nili inti sa kan ning yalam si si kapang baralam se nili ning ye choji la son lo ili tum karbiang long bang ke shikshidul ke long ke non son ili tum ipoi pai do tiga hot long le chiri cap dolo ili tum hemisia long le chiri cap dolo seta boro tum bang ke apai poki do tiga hot chiri cap long le chiri sida we ave amat apai po tum thang da tekang mo we seta alang li tum avede seta alang tum api somara tum chongdat pe nane sab nane jerso lapu chepeduk chepelak pensi long le chiri cap cho namun thu de je nam thu de tung kavedet pensi chepeduk ko an ma ke do tala tung ning chepang sam ile karbi atum bang chiri cap do ko posi chiri isi che jor thu bo che pavir thu bo ka che jor lo ne bang tong ki thi lo ne ami thang tong chi pi lo ne sta che pivir thu bom lo ka che pe kam chiri cap pen chiri kre hi ni chiri kre ke thom ka pakam hi bang ke claim kle de lo non karbi atum a sik schedule bang ke ha prang pen nang bi pi te ka nga sik schedule che pa we bom lo boro tu bang ke awe pin pen che pa do bom lo nang li la so alam ke thana bang ke joy ki pen ka chini ji pham lo joy ki pen ka chini kan ko le la solam bang nang jokon chok poki jutsi nang li pata ne le apor chang der lo asila soja kong ke wara tumphan pi 2009 along Karbi Anglong Autonomous Council kachari tum asongja po tumphan pi di Karbi Anglong hampang asong pen chenglok kaprek non kisias pen chenglok lamer mai pen chenglok lo chale asong pen chenglok hala so songja tumphan mi uputong pupoma hino uputong pupo la sini liar jing tung lo Karbi arat ampang asong panon mangke mi uputong pupoma itu hala sunang kachari pen non nang kachari tumphan la bang sini liar junang kok punon mangke athela kil tuma khe phani si ang thek ke pavir ngonata kalang la itu ma khe jong si la jong si ai pote tumi kivir lo sik sidul pote tum chipune lo muke long le lo tumke athela ke tuma na so ajak kong la ana ke the si tum hanang ke pavir ru bang ke tum han mang ke la ke lam su gali la ke athela so a ek ke aswa ron bang ke tum hanang sala bang ke Karbi Anglong mate sik sidul area lo bang ke IPC mate CRPC bang ke nain la dake nang ludun epo bangkel tum handa aron nang bipikang lo sita non mangel soron mangel tum han mangenang palut chok lo pulo to de koma phalo kha kana hok ke so bang nang le sab clear kan tasar lage theglor lo moheta ningke lo la judicial court nang do pen jok si customary law court bang e papa vedat lo aben pave nang ji pu ke 2009 aning kan pen lo ke piti ke claim hala suhut pen lo council tum anu ka den dun de lo pen ka chini dun kang tum te ke thek dun de ke an ke sita Karbi alang li tum si ke chok chelo pu si punang kok po athema alang li tum helo ke aja kong ke do tum lo ke claim nang ye tum lo alang li tum si munit tum aning thi si alang li tum man pe hai bom lo ke alang li tum election nong pe hai bom lo la po alang li tum helo aja kong ke do tum claim ni tu claim ke de alang li tum helo ke thek the alang li tum helo ki lu alang li tum helo ka thang ka chini ne tu po ke rat atum ke chini lor nang kok po ang thek nang kok ala benhana ka chini lor je phan ke rat atum ta akama tha ta jerso chalan nang po athema non ke bang ke chethan le ta CM จะปลังlo mong la ko phosi ji pu ga ma ti di Karbi tu nge ke thek lo la tu nge ba nge ke re lo ka chalak lo phosi pu dun rong le ti ti ma ti rat asu ta di alang litum rat atum ajak kong si bange cho yor pi et lo po bange halatum rat atum da pu pe ni tu ma jak kong si nang yor pi et lo por hino pik lo pu pe bange ke thek lo ko je thana ling ta pu dun rong ti la pon ni liama tha di rata tumta la si aning che lar nang yi mo pe ni pu bom he di la ka langa ching luwere pen leke unji ta li pu aning si che lar nang yi la si okora ka che plan plede je phan ke aning si ka che lar nang yi an ke la ka he no son an ke he no lo la ke pu si pu dun tip tek nang yi la si pini ke aport avedalo yo la si non bang ke tum ribana la si
pini itu kiri pelam kala hello boro ekor dalong jasemet pet amet hang a kei pan boro tang te boro pu la so chimat hapen a jok alang nitum boro len arlo kidu lapen angtan kidu pan ma chimat hapon to la so bang non ke bang ji litum KLNLF atum tame cingki pon bom nu lapen kapre ka song ma dola non council matan claim melo council mata claim me council ta jasemet kalang lo lalang no Sampai mata lah claim lambon kaca tok dia tum si tabe mat hapon bek nangi Alang. kolak si itu nangi tenang ke tuning rilo taben Karbi no tumus council ke claim me ong lo ke alah man ke tuning claim nang claim jet nang tu ko claim nang tum lo Dona jakko anta alang tum cewan jifan mang kala kala. jo la si la so bang ni tum ahin pen bang tuning rilo la pente ini tum Karbi yang long arlo ini tum jasa met pet itu met hang bisar kidar aron tu puson si kang bocok ma kosong si kang bodet ma hala so putak ni tum pini bangga por abeda posi cingki pon pero non la gebangji ingdeng paru sira grip tholong tum so putak bani sebeta bangke cingki pon po la si pini la ingdeng paru sira grip tialong na tong dun ake hai jai kathar apen ake hai kursing timo ake hai dipen rongpi apen ake hai pi rita kam sapi lapen la marjana ngene abdun ake hai tong soning jai alang itu mana curu par piglo lapen te pini nang kelang dun nang ceto dun atum do an pan lapen aja katun nang kar judun atum tadu nasi elang ditum ta nang kar judun nang kar judun kang tung hala so ke do pot curu par piglo lasi pini ang nengela pon belo ile tum ingdeng paru sira krep polong putot chitong tuna kardom Pardon. Pardon.